G'uiˬsha g'awˇ yuˬ sha yuˬ sha pa taw leh, naˍ po na piˇ mawˬ sheˍ leh mehˉ shiˍ g'a mawˬ sheˍ. A nyi ve, a nyi Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha chehˇ sha kaꞈ kaˇ sheˍ yaˇ. Teˇ g'aˇ le le dawˇ haˍ gaˇ haˍ sheˍ, maˇ hpoˆ ha leh dawˇ sha sheˍ g'a chehˇ sha kaꞈ kaˇ sheˍ yaˇ leh, awˬ lawn ve, a nyi ha G'uiˬsha shiˍ kaꞈ sheh kaꞈ leh ha sha chehˇ sha pa taw leh, a nyi chaw ceuˬ awˬ hkawˇ lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ sheˍ, dawˇ kawˆ sheˍ leh, a meh a naˍ na beu chi tiˉ maˇ chaiˍ leh, awˬ ma lehˬ ha leh ha k'aˍ ve chehˇ sha kaꞈ kaˇ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha a g'awˬ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e sha pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ chiˇ mvuh kiˬ chiˇ mvuh cawˇ jaˇ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ, haꞈ sheˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Yaˇ suhˍ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo le a, ngaˬ yuˬ sheˍ yaˇ oˬ, nyi haˉ ve yaˇ na teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le a, yehˬ hk'aw chehˇ sheˍ maˇ k'oˆ, lehˬ hk'aˬ lo g'a chehˇ le a, a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve sheˍ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo a kaˉ hkanˍ tuˬ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ laˬ sheˍ hk'a shuˍ, haꞈ yuˬ laˬ sheˍ hk'a shuˍ, hk'aˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ leh dawˇ sheˍ yaˇ mehˍ, ngaˬ yuˬ sheˍ yaˇ mehˍ. Awˬ lawn ve, a nyi G'uiˬsha haꞈ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw leh, hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ chehˇ a, hk'aˬ htaˇ le G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ a leh, ngaˬ yuˬ sheˍ yaˇ mehˍ. Hk'e te ngaˬ le bon lawˬ sheˍ chehˇ a, nyi haˉ a ve a teˇ hpaˍ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ sheˍ, Laˇ mvuhˇmiˬ chehˇ sheˍ, hk'aˇ ti shi ti lo chehˇ sheˍ, a nyi Laˇ huˍ chaw sheˍ, Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ na g'a sheˍ chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chi hk'e te leh, awˬ g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ daꞈ sheˍ yaˇ mehˍ. Oˇ laˇ hk'e sheˍ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ shiˍ peuˬ teˇ shiˍ, เดือน 3 วันที่ 10 hpaˍ te leh choˬ lo laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ yehˬ hk'aw chehˇ le, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Facebook hk'aw maˍ kiˬ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Chi hk'oˆ le leh yehˬ hk'aw chehˇ leh maˍ kiˬ leh le, nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ, bon yehˬ cawˇ yehˬ lo la leh maˍ kiˬ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ lawn ve a nyi bon yehˬ cawˇ yehˬ liˇ cawˬ sheˍ pa taw leh, teˇ g'aˇ le le a, liˇ shiˍ viˉ mawˬ viˉ kaˇ viˉ gaˇ sheˍ pa taw leh, bon yehˬ cawˇ yehˬ lo le chi hk'e te leh maˍ kiˬ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Teˇ shiˉ le le a, bon yehˬ cawˇ yehˬ lo la chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. A naˉ ma saˍ laˍ bon shiˍ teˇ hpaˍ ma leh, a zuˇ a, saˍ laˍ hpaw shiˍ la teˇ hpaˍ ma leh, ngaˬ liˇ la chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te yaˇ, hk'e te a naˉ ma, a shu hk'aˇ liˇ dawˇ la sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha haꞈ haꞈ jaˇ, G'uiˬsha ga laˬ sheˍ dawˇ lawˬ ca chehˇ maˇ hpehꞈ. Yehˬ hk'aw chehˇ le chehˇ maˇ hpehꞈ. Hk'e te pa G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ uiˍ daꞈ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ leh, maˇ k'oˆ maˍ teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ maˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hkawˇ leh le leh, maˇ k'oˆ maˍ le maˇ hpehꞈ sheˍ awˬ ceuˬ ma. A htoꞈ te lo G'uiˬsha yaꞈ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ yawˇ yaꞈ sheˍ k'o, G'uiˬsha haꞈ k'awˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e te leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ tuˬ loˍ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. A nyi teˇ chi teˇ yanˇ nyi miˬ hkawˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, hk'e te ve, yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, cawˬ dawˇ mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ haꞈ sheˍ ma na paˍ oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma hkawˇ lo maˇ taˉ k'awehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ maˍ laˇ ha sheˍ tawˇ hkawˇ chi a dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve awˬ, a shiˉ awˬ chaw, chaw saˍ laˍ, a naˉ va saˍ laˍ bon shiˍ yawˇ g'aw laˬ sheˍ. Liꞈ hpu awˬ tawˉ chi ve haꞈ cawˬ dawˇ mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, a nyi Hkriꞈ yaˇ lehˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ sheˍ. Liꞈ hpu awˬ tawˉ hpehꞈ jaˇ mehˍ. Hk'e sheˍ pa taw leh haꞈ sheˍ ve na teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ tawˉ chi ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma hkawˇ lo maˇ taˉ k'awehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve laꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, nyi hehnˇ nyi ma taˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh k'oˆ leh k'oˆ leh tawˇ hkawˇ cawˬ yaˇ leh ngaˬ liˇ yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha liˇ yoˬ. A htoꞈ pa taw Yeˍsuˆ chi hk'e te k'oˆ sheˍ le. A mawˬ yawˇ maˇ chehˇ ve, yawˇ ha maˇ mawˬ ve, dawˇ haˍ jaˇ vaˇ, dawˇ kawˆ jaˇ vaˇ, nyi ma lo jaˇ vaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ vaˇ leh a shu yawˇ hk'aˇ awˬ to a liˇ dawˇ ve, dawˇ ve g'uˇ nehˬ ha leh dawˇ sheˍ pa taw leh Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ maˇ g'a dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve tuˬ, maˇ g'a dawˇ hkiˬ gaˇ hkiˬ tuˬ, nyi ma maˇ g'a lo tuˬ, maˇ g'a hpehꞈ bawˬ tuˬ, yawˇ haꞈ yuˬ sheˍ awˬ g'aˇ hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ chehˇ tuˬ, Hk'aˬ htaˇ le nyi ma dawˇ sha gawˬ laˇ sheˍ, yawˇ piˇ laˬ sheˍ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ, a shu hk'aˇ awˬ to le luˬ tuˬ shiˍ tuˬ maˇ g'a te tuˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ le luˬ tuˬ shiˍ tuˬ maˇ g'a te tuˬ, Yeˍsuˆ chi hk'e te leh k'oˆ maˍ laˬ haˉ sheˍ tawˇ hkawˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ. A bawꞈ yehˇ nyi ma lo vaˇ tehꞈ yawˇ hkawˇ hpehꞈ le. Yawˇ maˇ chehˇ le. A shu chehˇ pyaꞈ la-o sheˍ. G'uiˬsha ve daꞈ sheˍ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu neˇ hehˉ hkawˇ lo piˇ-a law mehˍ. Neˇ hehˉ ve, neˇ hehˉ hkawˇ lo piˇ-a teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hehˉ lehˬ awˬ ma lehˬ ha leh dawˇ sha gawˬ leh sheˍ cawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Awˬ ha hpu chi ve ha piˇ-a law mehˍ. Awˬ ha hpu chi ve piˇ-a teˇ yanˇ htaˇ neˇ hehˉ hkawˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˍ pehˍ leh, neˇ hehˉ dawˇ sha ha leh sheˍ pehˍ leh, nyi ma hk'aw dawˇ kawˆ gaˇ kawˆ-e taˇ cawˬ leh k'oˆ leh hk'e, g'uˇ suhˍ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu neˇ hehˉ geh chehˇ leh neˇ hehˉ geh k'ai k'ai la la neˇ geh kanˉ te tuˬ sheˍ-oˬ leh k'oˆ leh, k'oˆ maˍ piˇ sheˍ yaˇ. Awˬ ha hpu haꞈ g'aˇ va. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˇ le bon lawˬ chehˇ. Nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh k'oˆ leh hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te kaꞈ naˉ leh 18 maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ yaˇ cuˇ shiˍ hkeh maˇ baˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ yaˇ cuˇ shiˍ hkeh baˬ taˍ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ ce. Yawˇ maˇ chiˇ baˬ ce. Yawˇ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve sheˍ, ngaˬ neˇ hehˉ ha yaˇ chaw shiˍ hk'aˬ hk'e shaˍ maˇ chiˇ baˬ haˉ-oˬ, miˬguiˬ hkawˇ lo. Yawˇ maˇ chehˇ le a htoꞈ ma shu le. Awˬ ha hpu la leh neˇ hehˉ geh chehˇ law leh k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ, Awˬ ha hpu la leh neˇ hehˉ geh chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ meh a nyi geh le chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi yawˇ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chehˇ sheˍ yaˇ a nyi geh. Yawˇ a nyi geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi dawˇ sha ha leh sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ. A nyi nyi ma hk'aw dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Dawˇ kawˆ sheˍ nyi ma le maˇ cawˬ. Dawˇ hkiˉ sheˍ nyi ma le maˇ cawˬ. Ha leh sheˍ awˬ ceuˬ leh cawˬ sheˍ yaˇ. Dawˇ sha ha leh sheˍ leh cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi Awˬ ha hpu hk'aˬ nehˬ haꞈ yuˬ. Awˬ ha hpu a nyi geh chehˇ piˇ tuˬ hk'aˬ nehˬ haꞈ yuˬ, nyi ma g'aˇ miˬ hk'aˬ nehˬ hpaw leh, Awˬ ha hpu a nyi geh chehˇ piˇ tuˬ bon hk'aˬ nehˬ lawˬ chehˇ. Hk'e te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ chaw leh dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ chaw leh dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ, miˬguiˬ hkawˇ lo lehˬ. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ gaˇ haˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te pa taw a shinˉ awˬ chawˇ a naˍ vaˬ saˍ laꞈ g'uˇ suhˍ yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ. Choˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ a ceh teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ mawˬ gaˇ lehˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve yoˬ ce. A htoꞈ ve yawˇ teh laˇ sheˍ a nyi ha, Awˬ ha hpu yaˇ-oˬ, G'uiˬsha ve daꞈ shiˍ kehˬ shiˍ Awˬ ha hpu neˇ hehˉ hkawˇ lo la lawˬ, neˇ hehˉ htaꞈ gaˬ ve tuˬ yawˇ k'oˆ ve laˬ haˉ sheˍ-oˬ, yawˇ k'oˆ daꞈ laˬ sheˍ-oˬ, yawˇ maˇ chehˇ ve Awˬ ha hpu neˇ hehˉ chehˇ lo la leh neˇ hehˉ gaˬ tuˬ-oˬ leh, yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ-oˬ, G'uiˬsha pa taw leh, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ leh k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui piˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ ve maˇ heˆ ce. Haˉ sheˍ awˬ pa-oˬ, yawˇ ve dawˇ sha gaˇ sha sheˍ chi ve, Awˬ ha hpu chi ve a nyi geh chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, ha leh dawˇ sha sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e sheˍ pa taw a nyi a htoꞈ teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo htaꞈ bon lawˬ. Hk'e te teˇ yanˇ htaˇ, a nyi nyi ma dawˇ sha gaˇ sha tuˬ yaˇ-oˬ. Yawˇ ve dawˇ sha gaˇ sha sheˍ, yawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve daꞈ shiˍ kehˬ shiˍ, miˬguiˬ hkawˇ lo a nyi ca g'a sheˍ maˇ ca shuˍ daꞈ-oˬ meh. Miˬguiˬ hkawˇ lo a nyi ca g'a sheˍ dawˇ sha gaˇ sha sheˍ, teˇ htawˇ nehˬ leh-oˬ, teˇ tcuh teˇ yanˇ nehˬ-oˬ, mawˬ jaˇ teˇ shiˍ nyiˇ shiˍ teˇ nyi nyiˇ nyi teˇ ha pa hk'aˬ nehˬ mawˬ jaˇ a la, nyiˇ ha pa shehˍ hpaˍ hk'e taw leh-oˬ, a htoꞈ k'oˆ le yaˇ nyi miˬguiˬ hkawˇ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ hkawehˇ hkeh te chehˇ shiˍ kaꞈ mawˬ le. A nyi nyi ma lo hpehˇ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e tcuhˉ tehꞈ leh G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ. Hk'e tcuhˉ tehꞈ leh Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ g'a ca. Hk'e tcuhˉ tehꞈ leh G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na hk'e kanˇ paˆ jaˇ sheˍ teˇ ceuˬ g'a te g'a leh maˇ yonˍ. Sheˍ pa taw hehˉ hkawehˇ hkeh te le. A shu te gaˇ hehˉ dawˇ sha gaˇ sha tuˬ pehˍ-oˬ na leh te leh, taˍ g'a ca chehˇ yaˇ-oˬ. Lehˬ, taˍ g'a ca chehˇ yaˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca g'a ca chehˇ yaˇ-oˬ. Shaiˍ ca tawˍ leh maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ca g'a ca chehˇ yaˇ. Haˉ sheˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hkawˇ lo ve nawˬ ha dawˇ sha ha leh tuˬ co co nawˬ ha dawˇ sha ha leh pehˬ maˇ g'a, pehˬ maˇ g'a. Liꞈ hkawˇ lo nawˬ ca ca maˇ laˬ haw, dawˇ shaˍ ha leh tuˬ cuˬ cuˬ nawˬ haꞈ pehˍ g'a, ngaˬ haꞈ pehˍ g'a tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ suh kehˬ suh Awˬ ha hpu, G'uiˬsha ve daꞈ suh kehˬ suh Awˬ ha hpu chi teˇ maˇ le yaˇ-oˬ. Chi teˇ maˇ g'a teˇ g'aˇ htaˇ ha shehˍ hpaˇ a nyi dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi a nyi mawˬ chehˇ yaꞈ nyi miˬguiˬ hkawˇ lo, yaꞈ nyi a naˍ chi ve hpehꞈ shehˍ pa taw leh, ngawˬ piˍ ngawˬ e teˇ g'aˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ, paˇ hawˬ kehˇ hawˬ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh hk'e hawˬ leh hk'e leh, miˬ hpfuhˇ kaˇ hpfuhˇ leh kiˬ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ, nyi ma lu jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ hk'aˇ awˬ to liˇ dawˇ pehˍ sheˍ, a shu yawˇ hk'aˇ awˬ to liˇ lu tuˬ na tuˬ te sheˍ, g'a kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, nyi shiˍ hk'aw lo g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ le, yaꞈ nyi miˬguiˬ hkawˇ lo ha shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, i hehnˇ i shaˍ ve dawˇ sha gaˇ sha sheˍ ca maˇ g'a, ca maˇ mawˬ. Bon saˍ laˍ teˇ hpaˍ maˍ sheˍ liˇ maˇ yonˍ. I hehnˇ ve bon hoˉ bon na k'oˆ maˍ sheˍ liˇ maˇ yonˍ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ liˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu liˇ hk'a dehꞈ hk'a pehˍ g'aˇ i hehnˇ chehˇ lo kaꞈ liˇ i hehnˇ maˇ yuˬ, maˇ haꞈ yuˬ, maˇ g'aw. Awˬ kaˍ lo teˇ hpaˍ, awˬ kuˉ teˇ hpaˍ hk'e hk'e ca yuˬ leh hk'e ca shaˍ leh, e leh leh hk'awꞈ ma k'oˆ hk'e ca shaˍ leh hk'e g'aw chehˇ ve tehꞈ, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve i hehnˇ maˇ g'aw. I hehnˇ yuˬ ve leh awˬ lo i hehnˇ ve hk'aˬ lo taˍ gaˇ taˍ. Hk'e te hk'e hk'e le, i hehnˇ g'aw gaˇ, awˬ g'aw gaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon k'oˆ leh, i hehnˇ nyi ma shaˍ ve tuˬ leh ha leh ve tuˬ teˇ ceuˬ leh ca gaˇ g'aw heˆ leh, teˇ suhˉ teˇ yanˇ leh hoˆ dawˇ haˍ gaˇ haˍ teˇ yanˇ htaˇ, ca ca maˇ g'a vaˬ-oˬ. Nawˬ ve awˬ chawˇ nawˬ ha la leh, hpu teˇ paˉ pehˍ liˇ nawˬ teˇ htawˇ na leh nawˬ paˍ caˇ hk'a peu-eˬ nawˬ nyi ma maˇ sha hpehꞈ yaˇ-oˬ. Nawˬ ha la leh gaˬ leh teˇ htawˇ na leh gaˬ piˇ ve nawˬ teˇ ha pa neˇ ha pa g'a nyi ma maˇ sha hpehꞈ yaˇ-oˬ. Nawˬ haꞈ gaˬ laˬ sheˍ miˬguiˬ hkawˇ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ sha g'awˬ leh sheˍ, cuˇ cuˇ ca ga maˇ laˬ haˉ-oˬ. Chi ve a taˇ g'a ca, chi ve a g'a ca teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ca ca maˇ g'a laˬ haˉ-oˬ. Hk'e pa taw leh, chi hk'e gu a gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu a hk'aˬ lehˬ g'awˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu a hk'aˬ lehˬ g'awˬ, liꞈ hpu a maˇ g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ha pehˇ sheˍ awˬ lawn liˇ maˇ shiˍ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha sheˍ awˬ lawn liˇ maˇ shiˍ. Hk'e te teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ hk'e le, yaꞈ nyi a nyi miˬguiˬ hkawˇ lo mawˬ chehˇ yaˇ chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ sheˍ, kehˇ hawˬ paˇ hawˬ sheˍ teˇ hpaˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Chi ve haˉ dawˇ haˍ dawˇ maˇ loˍ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, yawˇ ha awˬ tehˬ awˬ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ha awˬ tehˬ awˬ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw dawˇ sha g'awˬ leh sheˍ cawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve nawˬ haꞈ ga tuˬ chaw teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha yawˇ dawˇ k'awꞈ ve leh ca leh nawˬ haꞈ laˇ gaˬ law ceˇ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ k'awꞈ ve leh chaw ca leh nawˬ haꞈ laˇ gaˬ law. Nawˬ taˍ dawˇ haˍ k'oˆ sheˍ yaˇ. Taˍ dawˇ haˍ nyi ma taˇ luˬ, nawˬ awˬ to luˬ tuˬ taˇ te. Nawˬ awˬ to nawˬ hk'aˇ naꞈ dawˇ ve taˇ te, suhˍ yaˇ maˇ gaˇ yaꞈ hk'e te suhˍ gaˇ jaˇ te le hpu k'oˆ ve. Suhˍ yaˇ maˇ gaˇ nawˬ suhˍ gaˇ jaˇ sheˍ a hk'e pa hk'e k'oˆ sheˍ le. G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te tuˬ hk'a pehꞈ g'aˇ cawˬ chehˇ a pa taw leh nawˬ hk'aˬ lehˬ a shaꞈ te leh yawˇ ve kanˉ te tuˬ yawˇ pehˇ laˬ sheˍ yawˇ yuˬ hk'awꞈ yaˇ maˇ gaˇ sheˍ nawˬ hk'aˇ naꞈ awˬ to nawˬ taˇ te k'oˆ yaˇ. Nawˬ te teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ te le, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ miˬ a maˇ tiˍ haw leh k'oˆ laˬ te cawˬ ve yaˇ. Hk'e te pa taw leh ha suh ve naˍ pa-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a gaˇ sheˍ yaˇ. Liꞈ hpu nyi taw teˇ taw leh g'awˬ mawˬ gaˇ, chiˇ mawˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'awˬ maˇ chiˇ mawˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo, chiˇ mawˬ ve liꞈ, chiˇ mawˬ ve liꞈ, 34 pawˆ biˇ ve, 35 pawˆ biˇ ve chiˇ mawˬ ve liꞈ, ka naˉ nu 35, ka naˉ nu 35, ka naˉ na 12 maˇ 15, chiˇ mawˬ ve liꞈ ka naˉ nu 35, 12, 15. Chi hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. Nawˬ hui ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ chehˇ gaˇ laˇ ce. Ha lehˬ tuˬ leh co zuhꞈ ha zuhꞈ ve htaꞈ nawˬ hui heuˆ gaˇ ve laˇ. Oˇ hk'e ve, oˇ hk'e yoˬ k'o, oˇ hk'e yoˬ k'o, chaꞈ chiˇ ve tawˇ htaꞈ taˇ yaw. Heˍ ve tawˇ htaꞈ taˇ yehˇ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh, daꞈ ve htaꞈ te-oˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ gawˇ leh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca-oˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ gawˇ leh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca-oˬ. Chi hk'e te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ tuˬ cawˬ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ shaˍ piˇ leh, yawˇ hui kuˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ tuˬ yoˬ ce. Haꞈ shaˍ ve pa-oˬ, yaˇ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˉ naˍ chi hk'e te k'ai leh, taˇ kawꞈ taˇ mehˍ mvuhˇ miˬ chi hk'aw lo hk'aˬ lo chi lo gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw hk'e le, G'uiˬsha lehˬ maˇ cawˇ sheˍ law. Ngaˬ viˉ ngaˬ viˉ ngaˬ naˍ le chi hk'e te leh a naˍ chaiˍ leh chi hk'e te leh yuˇ hkawˇ ve yoˬ. Chi hk'e te leh a naˍ tiˉ leh suh ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ le ngaˬ yaˇ miˇ le a naˍ tiˉ leh suh ve yoˬ. Ngaˬ viˉ ngaˬ naˍ le a naˍ tiˉ leh suh ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ maˇ cawˇ sheˍ law, G'uiˬsha lehˬ maˇ chehˇ sheˍ law mehˍ. K'oˆ leh G'uiˬsha haꞈ hkiˬ sheˍ leh, G'uiˬsha haꞈ hkiˬ deˇ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ a nyi ma haꞈ k'aˉ sheˍ, a nyi bon yehˬ cawˇ yehˬ lo hk'e te shiˍ g'aˇ leh shiˍ g'aˇ leh k'ai leh, G'uiˬsha chiˇ mawˬ hpu taˇ shiˍ taˇ taˇ chehˇ leh nawˬ bon yehˬ teˇ maˬ geh pehˍ ce. Yawˇ hk'aˇ naꞈ yawˇ te laˬ le bon yehˬ le, yawˇ hk'aˇ naꞈ yawˇ chi lo k'ai leh bon lawˬ kiˬ le, bon yehˬ le maˇ g'a k'ai, bon yehˬ lo k'ai leh yawˇ geh le bon le maˇ g'a lawˬ hpehꞈ ce. Chi ve G'uiˬsha awˬ tehˬ na G'uiˬsha cawˇ hawˇ la, neˇ hehˉ-oˬ. G'uˇ leh chi hk'e te ca kaˇ k'oˆ leh ca kaˇ hkiˬ deˇ le cawˬ ve yaˇ nyi. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuh yaˇ chi hk'e te hpehꞈ chehˇ mehˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ. Tawˇ yaw sheˍ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e te k'oˆ chehˇ ve cawˬ yaˇ mehˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'e te liꞈ hpu hk'aw k'oˆ sheˍ, nawˬ ha lehˬ a kaꞈ a shaꞈ teꞈ gaˇ leh laˬ ce. Ha lehˬ a kaꞈ a shaꞈ teꞈ leh co zuhˆ ha zuhˆ g'a chehˇ gaˇ ve, hkawˇ hk'e ce le. Maˇ daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ a taˇ yaw. G'uiˬsha ha hkiˬ sheˍ tawˇ hkawˇ a taˇ yaw. Haiˬ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ jawˬ k'ai ce. Haiˬ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ taˇ te ce mehˍ. Haꞈ sheˍ ve pa, haiˬ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ taˇ te, haiˬ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ taˇ dawˇ leh taˇ te ce mehˍ. Hk'e te chehˇ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo nawˬ ve teˇ hpaˍ shaw jaw k'ai sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ hk'e le. Haiˬ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ jawˬ k'ai. Hk'e te ve, nyi ma hk'aw gawˬ leh sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ g'aꞈ ca ce. A htoꞈ g'aꞈ ca le. Nawˬ miˬguiˬ hkawˇ lo g'aꞈ ca leh gawˬ leh te ca maˇ g'a mehˍ nawˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu g'aw sheˍ teˇ maˬ, G'uiˬsha nyi ma tawˇ hk'a gaˇ yuˬ sheˍ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu a nyi geh laꞈ chehˇ ve tuˬ lawˬ hk'awꞈ sheˍ teˇ maˬ, chi ve teˇ hpaˍ yaˇ mehˍ a yiˇ jaˇ sheˍ. Chi teˇ hpaˍ g'a te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve nyi ma gawˬ leh sheˍ g'a sheˍ yaˇ. Nawˬ ve nyi ma gawˬ leh sheˍ cawˬ ve ve, miˬguiˬ hkawˇ lo hiˆ hiˆ naˆ naˆ te chehˇ na nawˬ nyi ma maˇ luˬ, nawˬ nyi ma maˇ hpehꞈ bawˬ haw, nawˬ nyi ma maˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ haw. Hkawˇ hk'e te leh, yaꞈ nyi teˇ nyi pon teˇ nyi g'a g'a caˇ le nyi hk'aˇ suh sheˍ yaˇ. Mvuhˇ htehˇ awˬ pon mvuhˇ htehˇ g'a yehˇ le ngaˬ nyi hk'aˇ suh sheˍ yaˇ. Nyi hkeh leh dawˇ a la nawˬ, a htoꞈ te le ve, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ. A nyi mawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi hkawˇ hk'e te mawˇ le. Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ e leh, shiˍ tawˆ e ve htaˇ, Yawˇshuˆ htaꞈ kanˍ piˇ leh, Yawˇshuˆ htaꞈ tcuh leh, Yawˇshuˆ shiˍ k'ai leh, Moˉseˍ heˆ, 40 hkawˇ awˬ hk'aw lo, heh piˇ hk'aw lo heˆ tuˬ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e le, nyi heˆ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha caꞈ tawꞈ feˍ dehꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le G'uiˬsha caꞈ tawꞈ feˍ dehꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ k'awꞈ mvuhˇ chaꞈ chiˇ jaˇ ve, hkawˇ te le mvuhˇ e hkawˇ dawˬ nuˇ te leh naˉ lo hk'e mvuhˇ e htaˇ lo hpiˇ leh gawˬ leh yaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ k'ai ve sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ hk'aˇ e g'awˬ maˇ mawˬ ve hk'e, a miˍ hkawˇ dawˬ nuˇ te leh nyi heˆ yaꞈ k'awꞈ k'awꞈ ve leh k'ai sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te mvuhˇ k'awꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, nyi heˆ hkawˇ hk'e le, uˍ mehˇ liˇ caˍ ve, Maˍnaˆsiˍ liˇ caˍ ve sheˍ yaˇ-oˬ nyi heˆ. Hk'e te, Maˍnaˆsiˍ caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha caˍ ve sheˍ hkawˇ hk'e le, nyi heˆ yaꞈ nyi awˬ pon leh yaꞈ nyi ca g'awˇ leh caˇ mehˍ leh k'oˆ leh k'oˆ maˍ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha Moˉseˍ k'oˆ leh, hk'e te nyi heˆ G'uiˬsha k'oˆ leh tawˇ hkawˇ maˇ na. K'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ lo nyi maˇ hk'e hk'a pehꞈ nuˇ, hk'aˬ lo nyi maˇ hk'a pehꞈ nuˇ hk'e te shiˍ la jaˇ leh, hk'e te haˉ hk'e te hk'a pehꞈ nuˇ shawˍ g'awˇ hpuˇ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, nyi heˆ yaꞈ nyi caˇ laˬ, mvuhˇ htehˇ caꞈ maˇ caˇ leh shawˍ kiˇ ve lo ce. Suhˍ kiˇ k'oˆ gaˇ sheˍ-oˬ, teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ chehˇ nyi hk'aˇ suh-oˬ ve chi teˇ maˇ yaˇ G'uiˬsha ve taˍ dawˇ haˍ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ dawˇ haˍ jaˇ. Yaꞈ nyi caˇ peuˬ mvuhˇ htehˇ a kaꞈ hk'aˬ ve caˇ tuˬ na laˬ maˬ g'awˇ taˍ laˬ haiˉ maˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ sheˍ a meh yaꞈ nyi ve a te leh, yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ te dawˇ haˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi maˇ oˇ shu awˬ chiˇ taˍ ve leh chi ve leh caˇ laˬ haiˉ maˬ mvuhˇ htehˇ hk'aˬ ve caˇ tuˬ taˍ dawˇ haˍ. Teˇ pehˇ taˍ ve leh caˍ tuˬ cawˬ haw. Teˇ pehˇ taˍ ve leh caˍ tuˬ cawˬ. Hk'e te bon te chehˇ G'uiˬsha ha chehˇ chaw teˇ hpaˍ cawˬ bawˬ haw. Bon hk'a dehꞈ lawˇ, nyi ma taˇ luˬ taˇ hpehꞈ bawˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˍ tuˬ yaˇ-oˬ a nyi haꞈ. Hk'e te pa taw leh haꞈ shaˍ ve naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ hk'a dehꞈ dawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ sheˍ-oˬ. Liꞈ hpu awˬ nu teˇ taw k'awꞈ mawˬ gaˇ sheˍ. Chiˇ mawˬ ve liꞈ kaꞈ naˉ nu 50, kaꞈ naˉ nu 55. Chiˇ mawˬ ve liꞈ kaꞈ naˉ nu 55, kaꞈ naˉ nehˬ teˇ saˉ nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ yaˇ, Nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teh taˍ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ G'uiˬsha haꞈ chehˇ a piˇ-oˬ ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo g'aˇ va kiˇ lehˬ, nawˬ teˇ g'aˇ leh yaˇ-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ leh yaˇ teˇ g'aˇ sheˍ, nawˬ teˇ g'aˇ leh ngaˬ g'a g'a sheˍ, nawˬ teˇ g'aˇ leh yaˇ dawˇ sha gaˇ sha tuˬ pehˬ g'a sheˍ k'oˆ leh, haˉ ce nu lawˇ loˬ. Hk'e te yanˇ htaˇ, nawˬ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ sheˍ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha shawˍ nyi hk'a sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te nawˬ haꞈ dawˇ sha gawˬ leh sheˍ awˬ bon na tuˬ yaˇ G'uiˬsha, chi hk'e ve teˇ g'aˇ sheˍ yaˇ G'uiˬsha. Haꞈ sheˍ ve naˍ paˍ-oˬ, nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teh taˍ-oˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ suh k'ai piˇ tuˬ maˇ heˆ ceˇ. Chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ sheˍ, yawˇ haꞈ chiˇ pehˍ-oˬ hk'a peu-eˬ ve, nawˬ taˍ dawˇ haˍ. Hk'e te nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ sha gawˬ leh sheˍ yawˇ pehˍ a lawˬ. Hk'e te hk'e hk'e te ve, yawˇ nawˬ haꞈ ha shaˍ tuˬ yaˇ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ yonˍ sheˍ chaw, hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ chaw ve, maˇ g'a suh k'ai, maˇ g'a luˬ k'ai ve yoˬ ceˇ, maˇ g'a shiˆ k'ai ve yoˬ ceˇ. Hk'e te pa taw G'uiˬsha yawˇ chi hk'e te k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi yonˍ chehˇ laˇ, yonˍ cawˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ yonˍ cawˇ sheˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ cawˇ sheˍ. Hk'e te pa taw leh k'oˆ laˇ ve, teˇ haˍ paˆ awˬ hk'aw lo te leh teˇ nyi le le ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ telephone hk'aw Facebook hk'aw hk'e maˍ kehˬ leh bon lawˬ a chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ hkawˇ lo hk'a te chi te lo bon lawˬ ve chehˇ sheˍ yaˇ. Maˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te sheˍ, awˬ yanˇ daꞈ daꞈ, a shaꞈ ve maˇ kehˬ, dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ, dawˇ kiˇ maˇ heˆ, dawˇ te kiˇ maˇ heˆ, dawˇ leh yawˇ hk'aw na teˇ hpehˇ suh ve sheˍ. Chi ve a g'a dawˇ ve htaˇ, ha k'a jaˇ, ha k'a jaˇ, ha shaˍ maˇ pa. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a pa taw leh a shu yawˇ hk'aˇ awˬ to luˬ ve sheˍ ve tuˬ, kaˇ te le ha k'a jaˇ. Taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ ji k'oˍ chehˇ le, kanˉ chi hk'e te pa haˉ chi hk'e te cawˇ chehˇ pa taw a shu jawˇmawˇ shiˍ chehˇ-oˬ. Jawˇmawˇ awˬ hk'aw le le leh G'uiˬsha shiˍ chehˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ haꞈ hkawehˇ taw ma haꞈ jaˇ sheˍ ve. Nawˬ ve bawˬ shiˍ a le G'uiˬsha dawˇ pawnˍ ve leh, yawˇ haꞈ k'aˉ nyi ma nuˇ neh sheˍ cawˇ viˉ ehˍ lawˬ. Nawˬ haꞈ naˍ tawˆ e naˍ taˇ maˇ te le a, nawˬ ve hpu chiˇ a paˍ paw le a, nawˬ haꞈ hpu chiˇ paˍ le, yawˇ nawˬ haꞈ naˍ tawˆ e naˍ taˇ maˇ te haw. Nawˬ yawˇ haꞈ hpu maˇ caiˍ viˉ gaˇ leh maˇ caiˍ maˇ heˆ. Shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˍ leh jawˇmawˇ te a nawˬ kanˉ te maˇ g'a, nawˬ te gaˇ leh kanˉ te maˇ g'a, hk'e te hpu laˇ kiˇ maˇ cawˬ. Nawˬ taˇ dawˇ haˍ G'uiˬsha chiˇ a viˉ, G'uiˬsha te g'a haw. Nawˬ lawˬ hk'awˇ chi te a, paw le a-oˬ, nawˬ liˇ shiˍ chehˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo a naˍ chi hk'e te hiˉ naˇ naˇ chi hk'e te hpehꞈ sheˍ, ngaˬ liˇ kanˉ te gaˇ liˇ te maˇ hk'e te hpu liˇ maˇ cawˬ, shehˍ te maˇ cawˬ. Awˬ bon te leh venˇbaˆ hpehˇ a, dawˬ biˇ a liˇ taˇ yuˬ a k'o, ngaˬ liˇ shehˍ maˇ, ngaˬ liˇ shehˍ te maˇ cawˬ, kanˉ liˇ maˇ te hk'e pa taw leh nawˬ dawˬ biˇ a yuˬ chehˇ g'a te g'a maˇ hpehꞈ la, nawˬ liˇ a ceh a haꞈ k'aˉ le k'o k'o a, nawˬ lawˬ hk'awˇ hehˆ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh nawˬ lawˬ hk'awˇ hehˆ te G'uiˬsha na yuˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ ve paw le a haꞈ liˇ G'uiˬsha hpanˍ laˬ sheˍ a pa taw leh, yawˇ leh yawˇ hk'oˆ liˇ G'uiˬsha chehˇ leh, tawˆ yawˬ ve tuˬ yaˇ-oˬ, yawˇ haꞈ liˇ nawˬ ve paw le a liˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a na yuˬ leh G'uiˬsha haꞈ yawˇ yaꞈ te yanˇ htaˇ, yawˇ k'ai sheˍ g'uˇ suhˍ liˇ awˬ bon hk'e leh na ve tuˬ yaˇ-oˬ, yawˇ haꞈ, yawˇ haꞈ awˬ bon hk'e na ve leh, yawˇ ve dawˬ biˇ a teˇ hpaˍ luˬ vehˬ siˉ vehˬ te liˇ G'uiˬsha nyiˇ pun kawˇ na ve tuˬ yaˇ-oˬ, yawˇ ba te leh, nawˬ ve paw le a haꞈ hk'e sheˍ pa taw leh, a nyi g'awˬ lawˬ hk'awˇ sheˍ te, awˬ hkiˉ peunˍ G'uiˬsha geh lawˬ, awˬ hkiˉ peunˍ G'uiˬsha haꞈ ca. Hk'e te ve a nyi ve paw le a haꞈ, ji k'oˍ chehˇ teˇ hpaˍ chehˇ liˇ lawˬ hk'awˇ. Hk'e te te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha shiˍ chehˇ-oˬ, taˇ dawˇ haˍ. Ha sheˍ ve pa-oˬ. A nyi ve mawꞈ k'awꞈ oˇ nuˬ nehˉ G'uiˬsha hpanˍ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo lawˬ hk'awˇ hk'awˇ nawˇ ve tuˬ, G'uiˬsha yawˇ lawˬ hk'awˇ hk'awˇ nawˇ ve tuˬ hpanˍ laˬ sheˍ awˬ ha sheˍ ve. G'uiˬsha yawˇ caꞈ hk'awˇ nawˇ ve tuˬ, G'uiˬsha yawˇ geh lawˬ hk'awˇ nawˇ ve tuˬ yawˇ hpanˍ laˬ sheˍ-oˬ. Hk'e te nyi mawˇ k'aw nawˇ ve laˬ sheˍ, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ sheˍ, mawˇ k'awꞈ miˬ k'awꞈ chaw yaˇ vaˇ yaˇ hpanˍ laˬ sheˍ, chi haˉ vaˬ nyi ma mi leh, chi chehˇ vaˬ maˇ nyi nawˇ leh, a shu ve hk'aˇ nyi ma hiˆ hiˆ naˆ naˆ dawˇ haˍ gaˇ haˍ, G'uiˬsha haꞈ hkeˍ deˇ, jawˇmawˇ haꞈ hkeˍ deˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hkeˍ deˇ, nawˬ ve nawˬ yaˇ hkeˍ deˇ, nawˬ ve nawˬ naˉ hkeˍ deˇ, mvuhˇ hkeh te sheˍ maˇ heˆ-oˬ mehˍ, mvuhˇ hkeh taˇ te. Mvuhˇ hkeh te hiˆ hiˆ ve nawˬ ve uˉ nuˬ leh chi ve chehˇ haˍ na gawˇ pehˍ la nawˬ liˇ, nawˬ awˬ to liˇ chehˇ haˍ pehˍ la, nawˬ awˬ to chehˇ haˍ pehˍ la nawˬ ve uˉ nuˬ leh chi ve kaꞈ maˇ te hpehꞈ ve gaˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ to liˇ nawˬ caˉ hkeh yuˬ leh hpehꞈ suh gaˇ-oˬ mehˍ heˆ ve. Yeˍsuˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ liˇ chi hk'e leh g'awˬ lawˬ. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ liˇ chi ve hk'e g'awˬ leh hk'e G'uiˬsha geh bon lawˬ, chiˇ mvuh ve liˇ aꞈ hk'e g'awˬ. Ha shehˍ ma pa-oˬ, chaw yaˇ ve nyi ma chi hk'e ve a g'a mawˬ sheˍ yaˇ nyi. Hk'e te pa taw G'uiˬsha yawˇ lehˬ ha k'a jaˇ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ jaˇ sheˍ hkawˇ hk'e dawˇ chehˇ ve hk'e te pa taw leh, chaw yaˇ yawˇ a shiˍ la ve tuˬ, chaw yaˇ yawˇ a ca g'a tuˬ, yawˇ geh lawˬ hk'awꞈ hk'awˇ nawˇ ve tuˬ, bon saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve laˇ, bon hoˉ bon naˍ cawˬ ve laˇ, yawˇ haꞈ yuˬ sheˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ cawˬ ve laˇ, miˬguiˬ hkawˇ lo chi teˇ hpaˍ ve hkawˇ liˇ na yuˬ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yawˇ hpanˍ laˬ sheˍ. Hk'e te chi teˇ hpaˍ ve hkawˇ maˇ na leh, nyi ma heh leh, a shu yawˇ hk'aˇ ve awˬ chawˇ hkawˇ na leh, oˇ naˉ hk'e te, oˇ hk'e te, maˇ hk'e te, hpaˇ chi hk'e te ve yaˇ nyi. A nyi, oˇ lo, shu chaw hkawˇ te sheˍ awˬ hoꞈ mvuhˇ, awˬ hoꞈ mvuhˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ hawˇ geh awˬ chawˇ ca te leh ca te awˬ hk'e maˇ heˆ, a nyi caˇ kiˇ maˇ cawˬ kaꞈ liˇ te maˇ g'a ve. A nyi ve kaꞈ liˇ te maˇ laˇ, awˬ hk'e maˇ te laˇ, caˇ kiˇ maˇ cawˬ leh teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ kaoˇ dawˇ leh kaoˇ te heˆ ve. Nawˬ yehˬ kaꞈ liˇ hpaˇ daꞈ, nawˬ awˬ to liˇ luˬ, ปัญหา cawˬ law mehˍ, chi hk'e taˇ te, chi hk'e taˇ te. G'uiˬsha geh lawˬ. A nyi teˇ nyi pawˆ teˇ nyi g'a caˇ ve nyi hk'aˇ suh. Miˬguiˬ hkawˇ la nyi cuˬ cuˬ chehˇ tuˬ maˇ heˆ, miˬguiˬ chi ve nawˬ teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ leh ngaˬ teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ leh chehˇ tuˬ miˬguiˬ-oˬ. Nawˬ teˇ nyi pawˆ teˇ nyi g'a caˇ chehˇ, chi ve yaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ sheˍ. Chi ve yaˇ ha lehˬ tuˬ jaˇ sheˍ, ha shiˍ ve na pa-oˬ leh, chi hk'e g'aˇ kaˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Ha shiˍ ve na pa-oˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ a nyi g'a dawˇ mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ sheˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˉ nu 52 awˬ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˉ nu 52 awˬ hk'aw k'oˆ ve, iˉ kaˆ sheˍ ve chaw laˬ-oˬ, choˬ kaˬ lo iˉ kaˆ ca dawˇ laˬ-oˬ ce. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ sheˍ-oˬ. A nyi a ca lawˇ caˇ hkawˇ maˇ nawˇ, a nyi a kuˇ hkawˇ maˇ nawˇ, G'uiˬsha geh lawˇ hkawˇ maˇ nawˇ te la leh, a shu meh hk'aˇ awˬ to a teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve dawˇ shu sha leh nyi ma lu leh hpehꞈ bawˬ leh, a shu meh hk'aˇ awˬ to lu tuˬ, a shu meh hk'aˇ yehˬ kaꞈ lu tuˬ taˇ te, taˇ te. G'uiˬsha chi hk'e te lawˇ hk'awꞈ chehˇ sheˍ-oˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, iˉ kaˆ sheˍ ve chaw hui-oˬ, laˬ-oˬ, choˬ kaˬ lo iˉ kaˆ ca dawˇ laˬ-oˬ ce. A kaˆ sheˍ sheˍ chaw liˇ a kaˆ tawˍ law ce. Hpu maˇ cawˬ ve chaw hui-oˬ, nawˬ hui htawˇ laˬ-oˬ. Caˇ tuˬ, caˇ tuˬ ca caˇ ca dawˇ laˬ-oˬ. Caˇ tuˬ ca caˇ ca dawˇ laˬ-oˬ. Nawˬ hui awˬ hpawˇ g'a piˇ tuˬ ve maˇ heˆ ce. G'uiˬsha chi hk'e taw taw lawˬ leh lawˇ hk'awꞈ chehˇ sheˍ gaˬ ve tuˬ, yawˇ haꞈ lawˬ sheˍ teˇ ceuˬ na chehˇ yaˇ G'uiˬsha. A nyi chaw yaˇ yawˇ haꞈ lawˬ hkawˇ maˇ nawˇ, yawˇ haꞈ caˍ hkawˇ maˇ nawˇ. A nyi Hkriꞈ yaˇ-oˬ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve ve, yawˇ haꞈ caˍ hkawˇ hk'e leh nawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, hkawˇ hk'e a meh yaˇ nyi a te hiˉ naˆ naˆ hpehꞈ chehˇ hk'aw lo, a naˍ teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ k'ai leh suh te hpehꞈ bawˬ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo, hk'e leh G'uiˬsha haꞈ caˍ tuˬ hk'e luˬ jaˇ yaˇ meh. Teˇ g'aˇ liˇ caˍ, nyiˇ g'aˇ liˇ caˍ, shehˍ g'aˇ liˇ caˍ hk'e k'oˆ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ g'aˇ liˇ leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'e G'uiˬsha caˍ hkawˇ nawˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ hkawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'e leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ hkawˇ nawˇ ve tuˬ awˬ g'aˇ hk'e leh piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ sheˍ meh. Ha sheˍ a pa, G'uiˬsha chi hk'e te leh lawˬ chehˇ sheˍ gaˬ tuˬ, a nyi yawˇ haꞈ lawˬ hk'awꞈ hkawˇ maˇ nawˇ sheˍ a pa taw leh, chi hk'e hpehꞈ sheˍ-oˬ. Tawˇ pa haꞈ te ve nyi hehˉ shiˍ chehˇ leh รัฐบาล program te laˬ sheˍ yaˇ-oˬ, low income family teˇ hpaˍ haꞈ gaˬ ve tuˬ. Hk'e te a nyi lawˬ hk'awꞈ hkawˇ maˇ nawˇ leh a nyi caˍ hkawˇ maˇ nawˇ ve, a nyi g'a caˇ kiˬ g'a caˇ cawˇ le, maˇ g'a caˇ sheˍ a nyi mawˬ chehˇ leh. A nyi naˬ g'awˬ leh low income family program hpawˇ te leh ga laꞈ sheˍ teˇ hpaˍ htaꞈ, a nyi shu kuˉ maˬ ceh na leh g'aꞈ ca leh, awˬ bon ca bon kiˬ leh ca law teˇ yanˇ htaˇ shu caˍ sheˍ yaˇ nawˬ htaꞈ g'a caˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te nawˬ maˇ ca law hk'awꞈ leh maˇ ca tiꞈ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ chehˇ laˬ leh hk'e, รัฐบาล chi htaꞈ ngaˬ maˇ g'aw sheˍ law, ngaˬ haꞈ maˇ haꞈ k'aˉ sheˍ law, ngaˬ haꞈ maˇ ca maˇ taw sheˍ law, k'oˆ leh, nawˬ te kiˬ te cawˇ law hk'awꞈ kiˬ law hk'awꞈ cawˇ sheˍ awˬ hk'aˇ nawˬ maˇ chehˇ leh maˇ law teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te te hpehˇ le. Haꞈ sheˍ maˇ pa-oˬ, a nyi dawˇ maˬ to yanˇ gaˇ yaˇ nyi. A nyi bon yaˇ shiˍ yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw leh dawˇ maˬ to yanˇ gaˇ-oˬ yaˇ nyi. Awˬ leh miˇ awˬ hk'aw lo Awˬ leh miˇ awˬ hk'aw lo kaˇ law teˇ g'aˇ leh story teˇ g'aˇ k'oˆ leh pa haꞈ. Story teˇ g'aˇ, story chi teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ sheˍ ve oˇ suhˍ Zaˍhkaˍriˆ ve awˬ lawn a ceh k'oˆ a kaˇ. Zaˍhkaˍriˆ chi ve a shu haꞈ, a shu le, Zaˍhkaˍriˆ chi ve a shu le, Yoˇhanˬ a kaˉ tuˬ ve awˬ pa hpehꞈ sheˍ a. Yoˇhanˬ maˇ paw sheˍ ceh ceh, Zaˍhkaˍriˆ chi tawˇ k'o maˇ g'a piˇ ce. Yoˇhanˬ paw piˇ leh oˇ hkawˇ hk'e le, G'uiˬsha yawˇ ha k'oˆ sheˍ yawˇ geh bon lawˬ hk'awꞈ sheˍ k'oˆ sheˍ htaꞈ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ lo teˇ g'aˇ ka naˉ leh suhˍ chi hiˍ maˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ yaˇ. Mvuhˇ naw ma ve awˬ g'euˆ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo ba laˬ htaˇ, naˉ hoˆ ve leh suh ve a g'uiˬ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hui, chaw hui awˬ hk'oˆ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai, shiˍ k'ai leh maˍ laˇ tuˬ yoˬ ce. Yawˇ tawˇ g'a G'uiˬsha geh bon lawˬ, lawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi hk'e te lawˬ e teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ hk'e le, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma lo awˬ g'euˆ yawˇ hk'oˆ lo ba la piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve awˬ g'euˆ k'oˆ sheˍ awˬ hkawˇ hk'e le, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ e teˇ yanˇ ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh sheˍ g'a sheˍ pa taw yawˇ ha lehˬ jaˇ ce. Hk'e te pa taw naˉ hoˆ sheˍ awˬ hk'aw lo le yawˇ ha lehˬ jaˇ, yawˇ mawˬ mawˇ ve, yawˇ tawˇ uˍ maˇ g'a chehˇ le tawˇ le k'awꞈ uˍ g'aˇ ve, yawˇ le tawˇ k'awꞈ uˍ g'aˇ ve, yawˇ tawˇ k'awꞈ uˍ g'a ve-oˬ. Awˬ miˇ ma geh awˬ yaˇ paˍ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le tawˇ hk'a k'awꞈ uˍ daꞈ g'a ve-oˬ. Yawˇ ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na teˇ ceuˬ le leh te g'a ve leh yawˇ shiˍ ve jaˇ. Zaˍhkaˍriˆ mehˍ. Hk'e te pa taw leh, yawˇ shiˍ leh yawˇ G'uiˬsha yoˬ, G'uiˬsha geh lawˬ hk'awꞈ sheˍ pa taw yawˇ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve awˬ g'euˆ yawˇ awˬ hk'oˆ lo paw laˇ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Paw laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo geh sheˍ pa taw yawˇ nyi ma ha lehˬ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo naˆ hoˆ sheˍ hk'a peu-eˬ ve shaw mehˉ ka ve sheˍ yaˇ. Hk'e te pa taw yawˇ dawˇ sha ha lehˬ gawˬ leh sheˍ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo ba la leh yawˇ gawˬ leh sheˍ g'a sheˍ pa taw, G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha ha lehˬ gawˬ leh sheˍ pehˬ g'a sheˍ G'uiˬsha lawˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ leh te g'a sheˍ G'uiˬsha lawˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ a shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ sheˍ G'uiˬsha lawˬ. Ha pehˇ jaˇ sheˍ G'uiˬsha lawˬ leh, Zaˍhkaˍriˆ chi ve yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh shiˍ kehˬ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ, awˬ vuiˬ jaˇ leh. Hk'e te a meh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaˇ law chi teˇ maˇ k'oˆ a gaˇ. Teˇ nyi htaˇ, chaw teˇ yehˬ ka cawˬ sheˍ yaˇ. Teˇ yehˬ ka chi ve yawˇ a piˇ tehꞈ ve leh, nawˬ yehˬ ka ca lo gaˇ nawˬ a piˇ tehꞈ yaˇ gaˇ nawˬ hk'e na ve, nawˬ ka tiˇ g'a te daꞈ law meh. Hkawˇ hk'e le, haˍ liˇ sha liˇ k'oˆ sheˍ meh, na liˇ gawˬ liˇ k'oˆ sheˍ meh, haˍ liˇ sha liˇ k'oˆ sheˍ, na liˇ gawˬ liˇ k'oˆ sheˍ. Haˍ liˇ sha liˇ, na liˇ gawˬ liˇ, mehˉ cuˬ hki hteh liˇ, ngaˬ nawˬ leh heˍ tuˬ yaˇ-oˬ. Miˬguiˬ hkawˇ lo maˍ hpaˇ daꞈ sheˍ ceh ceh ve, nawˬ leh heˍ tuˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ awˬ kaˍ lo chaw liˇ ngaˬ maˇ nawˬ hawˇ, awˬ kaˍ lo chaw liˇ ngaˬ maˇ dawˇ hawˇ, ngaˬ nawˬ leh heˍ tuˬ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha ha ka tiˇ te laˬ ve ma. Nyi te ka tiˇ te mvuhˇ htehˇ, na ve saˍ laˍ liˇ nyi ma ha laꞈ k'awꞈ yuˬ caˍ yaˇ meh. Chaw ve laꞈ k'awꞈ yuˬ caˍ leh laꞈ peˍ nawˬ ve shiˍ yaˇ-oˬ. Shiˍ hkeh ve te ve shiˍ yaˇ-oˬ. Nyi hk'e te leh a piˇ tehꞈ leh, hk'e te chehˇ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ liˇ cawˬ te yaˇ. Hk'e chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e hk'e le, awˬ miˇ ma chehˇ haˍ na g'aw sheˍ, ca htehˉ shiˍ g'aw sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma htaꞈ le โรคมะเร็ง cawˬ ve ceˇ, โรคมะเร็ง hpehꞈ ve leh, awˬ miˇ ma โรคมะเร็ง hpehꞈ leh teˇ pawˆ lehˬ, awˬ hpawˇ mawˇ maˇ dawˇ cawˇ hpehꞈ ve yawˇ haꞈ. Hk'aˬ htaˇ leh awˬ miˇ ma suh tuˬ leh taˇ ve, hk'aˬ htaˇ leh awˬ miˇ ma โรคมะเร็ง hpehꞈ leh suh tuˬ leh yawˇ awˬ miˇ ma maˇ dawˇ cawˇ hpehꞈ ve. Hk'e te awˬ miˇ ma leh awˬ hpawˇ mawˇ chi ve G'uiˬsha haꞈ jaˇ sheˍ htaˇ lo, iˉ maˇ miˬ g'a g'a hpehꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ, G'uiˬsha geh bon geh sheˍ, awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te heˆ heˆ leh, awˬ miˇ ma hk'e te leh โรคมะเร็ง hpehꞈ ve sheˍ leh hk'aw hk'e le, yawˇ hk'aw hk'e dawˇ leh, G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ nehˉ gaˬ chehˇ sheˍ maˇ heˆ lawˬ. Awˬ miˇ ma teˇ hk'e te leh chehˇ haˍ na g'aw ve leh yawˇ hk'aˬ htaˇ suh tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ yawˇ geh maˇ chehˇ vaˬ-oˬ. Ngaˬ yawˇ maˇ heˆ vaˬ-oˬ. Ngaˬ hpaw-e k'o, ngaˬ hpaw-e leh yaˇ miˇ awˬ suhˍ ca k'o, hk'e te awˬ miˇ ma haꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ. Awˬ miˇ ma, paw htaꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ haꞈ maˇ heˆ sheˍ htaˇ nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ sheˍ le lawˬ. Awˬ miˇ ma g'a hawˇ leh, awˬ miˇ ma hk'e hawˇ ceˇ leh dawˇ haˍ jaˇ leh hawˇ. Yawˇ dawˇ haˍ jaˇ leh hawˇ sheˍ. Nawˬ a nyi nyi g'aˇ heˆ htaˇ hawˇ, nawˬ haꞈ liˇ sha liˇ, mehˆ cuˇ hkiˬ htehꞈ liˇ, nawˬ ngaˬ leh heˍ tuˬ leh nawˬ k'oˆ laꞈ piˇ laˇ. Nawˬ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ sheˍ le, nawˬ ngaˬ haꞈ chi baˬ haˉ leh k'ai hu hpaw hu sheˍ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te yaˇ hk'e k'oˆ chehˇ sheˍ le, nawˬ dawˇ nawˇ chehˇ laˇ. Hk'e liˇ a meh, yawˇ nyi ma pa ve, nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ a leh k'oˆ hk'e k'oˆ ve awˬ miˇ ma. Hk'e te awˬ miˇ ma hk'e k'oˆ leh teˇ pawˆ lehˬ, awˬ miˇ ma dawˇ haˍ jaˇ, yaˇ nehˬ liˇ cawˬ leh, yaˇ liˇ cawˬ a shu viˉ teˇ le paw htaꞈ-oˬ, ngaˬ liˇ shiˍ hk'e te chehˇ haˍ hk'e nawˬ maˇ g'a, nawˬ ve nawˬ naˍ ha chi piˇ hehꞈ, k'oˆ leh hk'e k'oˆ laˬ haˉ leh, awˬ hpawˇ mawˇ awˬ miˇ ma chi baˬ haˉ leh ve sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ miˇ ma, awˬ hpawˇ mawˇ awˬ miˇ ma chi baˬ haˉ leh, kaˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ, kaˇ ve leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca giˇ ca giˇ ca giˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ca giˇ ca giˇ leh teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ giˇ giˇ leh yaˇ miˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ giˇ sheˍ. Yaˇ miˇ ve lehˬ, yawˇ awˬ to, yawˇ ve awˬ to haꞈ naˍ viˉ nawˬ viˉ tuˬ, luˬ viˉ shiˉ viˉ tuˬ leh dawˇ leh te sheˍ yaˇ-oˬ. Tcuh kiˇ k'oˆ gaˇ sheˍ-oˬ, yaˇ miˇ awˬ suhˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ chawˇ te sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ a htoꞈ heˍ gaˇ teˇ chi ve, yawˇ pehˬ viˉ gaˇ sheˍ leh te yaˇ mehˍ. Kaˇ laˇ hkawˇ spoil, yawˇ haꞈ spoil tehꞈ htaˇ le, yawˇ a htoꞈ heˍ gaˇ teˇ chi ca ve viˉ tuˬ awˬ miˇ ma hk'e te ngaˬ chi heˍ ve awˬ hpawˇ mawˇ ca ve viˉ tuˬ, ngaˬ chi heˍ ve awˬ hpawˇ mawˇ ca ve viˉ tuˬ, hk'e te yawˇ ve credit card teˇ hpaˍ le yuˬ ve leh yehˇ leh awˬ paˇ awˬ paˇ awˬ chi paˇ awˬ chi paˇ k'oˆ ve. Hk'e te heˍ leh teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ credit card le yuˬ leh shawˍ yehˇ ve awˬ yehˇ maˇ g'a hpehꞈ, awˬ hpu liˇ maˇ cawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ dawˇ laˬ te yawˇ hkawehˇ kuˇ liˇ hkeh gaˬ viˉ maˇ g'a hpehꞈ awˬ miˇ ma haꞈ. Awˬ miˇ ma a htoꞈ yuˬ gaˇ leh chi ve yuˬ viˉ tuˬ maˇ cawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma chi heˍ gaˇ leh awˬ hpawˇ mawˇ yuˬ viˉ tuˬ maˇ cawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te liˇ maˇ lawˬ. Hk'e sheˍ pa taw leh teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ hk'e le, teˇ pawˆ awˬ miˇ ma ve le yawˇ chi baˬ haˉ leh k'awꞈ ve yaˇ. Yawˇ chi baˬ haˉ hk'aw ve chi teˇ yanˇ, yawˇ ngaˬ haꞈ maˇ haꞈ hpehꞈ ve leh yawˇ chi baˬ haˉ leh hk'aw ve yaˇ awˬ miˇ ma ve. Hk'e te teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hk'a leh zuhꞈ dawˇ miˬ dawˇ leh, yawˇ awˬ miˇ ma piˍ haꞈ dawˇ ngaw dawˇ ngaw hk'a leh dawˇ ngaw dawˇ ngaw, G'uiˬsha geh bon lawˬ dawˇ ngaw dawˇ ngaw. Hk'e te awˬ miˇ ma liˇ, awˬ miˇ ma liˇ bon lawˬ yaˇ, awˬ miˇ ma G'uiˬsha yuˬ jaˇ. Yawˇ hk'e te chehˇ haꞈ ve le hk'aˬ htaˇ liˇ bon lawˬ, saˍ laˍ teˇ hpaˍ kuˇ leh bon lawˬ. Yawˇ awˬ to liˇ yawˇ G'uiˬsha hk'e bon lawˬ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve leh, hawˇ leh bon lawˬ sheˍ G'uiˬsha nyi leh haˉ leh, hk'e te chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ yanˇ gaˬ leh, yawˇ a ceh chehˇ mawˬ leh awˬ hpawˇ mawˇ hk'e te yawˇ chi baˬ haˉ leh ve leh, ngaˬ liˇ a laˬ teˇ hkawꞈ hpaˇ hk'e taw gaˇ ve. Hk'e te sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ miˇ ma naˆ tsuhˇ g'uˬ naˆ tsuhˇ k'oˍ k'awꞈ heˆ leh, awˬ hk'aˇ awˬ naˆ mawˬ chehˇ ca kuˬ ngaw laˇ leh, yawˇ โรคมะเร็ง maˇ cawˬ hpehꞈ ve lo ceˇ. Yawˇ โรคมะเร็ง maˇ cawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, yawˇ ha lehˬ jaˇ. Yawˇ a naˍ cawˬ chehˇ โรคมะเร็ง chi ve maˇ cawˬ hpehꞈ ve lo ceˇ. Naˆ mawˬ chehˇ ca kuˬ ngaw sheˍ, ca k'awꞈ kuˬ ngaw sheˍ. Shawˍ mehˍ ve lo ceˇ, yawˇ a naˍ cawˬ chehˇ, cancer a naˍ cawˬ chehˇ shawˍ mehˍ ve lo ceˇ. Hk'e te pa taw yawˇ ha lehˬ jaˇ, G'uiˬsha ha chiˇ mvuh sheˍ a hk'aˬ htaˇ le. G'uiˬsha g'uˇ na laꞈ sheh dawˇ dawˇ yawˇ ha leh jaˇ ve yaˇ miˇ ma ve meh. Yaˇ miˇ ma ve ha leh jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ le chiˇ mvuh chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Teˇ nyi gaˇ meh awˬ hk'aw mawˇ kaˇ laˇ ma nawˬ, oˇ ve ngaˉ miˬ dawˇ hk'e paˇ ce, g'aˇ heˍ ngaˉ miˬ dawˇ hk'e paˇ leh, oˇ ve yawˇ liˇ maˇ ca leh, yawˇ liˇ G'uiˬsha geh law chehˇ ve ngaˉ miˬ dawˇ hk'e paˇ leh awˬ hk'aw mawˇ meh k'oˆ a tawˇ ce, mehˆ hkawˇ na nyi g'a leh htaꞈ, beˇ kiˍ teˇ hkeh chaꞈ chiˇ nu leh, k'oˆ a tawˇ leh k'oˆ leh, yawˇ k'oˆ ve, mehˆ htaꞈ-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ a, ngaˬ dawˇ yaˇ jaˇ sheˍ law, ngaˬ dawˇ yaˇ tiꞈ yaˇ jaˇ sheˍ meh, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ a, ngaˬ chi hk'e maˇ teˇ cawˬ, ngaˬ tiꞈ yaˇ jaˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ a, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ leh, nawˬ ve a naˍ G'uiˬsha gu na ve g'a kaˇ sheˍ yaˇ, hk'e te ngaˬ teˇ ha leh jaˇ leh k'oˆ leh, nawˬ a g'uˬ ca yiˍ hk'aw a ciˉ sheˍ yaˇ, g'uˇ leh, awˬ hk'aw mawˇ k'oˆ a tawˇ law ce k'oˆ leh hk'e kuˇ le ce awˬ ma, awˬ ma leh ha leh jaˇ yehˬ leh yawˇ ve k'awꞈ peu awˬ g'awˇ tcuhˉ la leh, ha leh jaˇ g'a mawˬ daꞈ sheˍ g'uˇ leh awˬ ma le leh, awˬ ma le yawˇ ha leh jaˇ yawˇ k'awꞈ peu awˬ g'awˇ tcuhˉ la leh, teˇ chaw maˇ heˆ haw, a nyi kawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ ca leh a nyi, nawˬ kaꞈ teˇ te laˬ hk'a shuˍ ve hk'e dawˇ nawˇ laˬ, nawˬ teˇ pawˆ teˇ ma le chi teˇ pawˆ nawˬ hk'e dawˇ nawˇ laˬ k'oˆ leh maˇ venˇbaˆ hpehˇ ve le te yaˇ. Yawˇ venˇbaˆ hpehˇ ve leh, k'awꞈ ha nyi leh awˬ hk'aw mawˇ k'oˆ leh teˇ geh chehˇ ve laˬ sheˍ awˬ ma k'oˆ ve yawˇ ce, a laˬ teˇ chi teˇ shaˉ paˇ hpawehˬ ce, yaˇ miˇ ma ve yiˇ kiˇ leh hk'e te hkanˍ hk'e te, awˬ miˇ ma nyi ma le teˇ geh chehˇ leh teˇ geh yehˬ kaꞈ taˍ leh kanˉ te caˇ leh shehˍ hkanˍ viˇ ce, ha leh jaˇ sheˍ yawˇ ha leh jaˇ sheˍ a. Hk'e te chi hk'e ve ha g'a mawˬ sheˍ a nyi. Ngaˬ yaˇ suh a htoꞈ pa taw leh chi a k'oˆ gaˇ sheˍ le. Awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ yawˇ hkawehˇ hkeh hpehˇ le G'uiˬsha le yonˍ sheˍ yaˇ oˬ, G'uiˬsha leh ca sheˍ yaˇ oˬ, G'uiˬsha haꞈ sheˍ yaˇ oˬ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha ha leh pehˬ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na g'uˇ na e ve jaˇ sheˍ G'uiˬsha, G'uiˬsha teˇ ceuˬ leh teˇ g'aˇ sheˍ G'uiˬsha, anˇ tuˬ jaˇ G'uiˬsha leh yawˇ yonˍ sheˍ yaˇ awˬ miˇ ma. Hk'e chi pa yawˇ nyi ma teˇ maˬ heˆ, yawˇ ka tiꞈ haꞈ yawˇ haꞈ shaˍ sheˍ yaˇ, yawˇ awˬ hk'aw mawˇ ka tiꞈ chi yawˇ haꞈ shaˍ sheˍ yaˇ. Hk'e chi pa taw G'uiˬsha haꞈ k'aˉ sheˍ pa awˬ miˇ ma haꞈ g'uˇ na e viˇ sheˍ yaˇ. Awˬ hk'aw mawˇ a hk'aˇ leh, yawˇ a htawˇ te nawˬ te htawˇ kuˇ nawˬ kuˇ kuˇ laˬ ha leh, yawˇ maˬ chi baˬ ha leh k'ai sheˍ k'o hk'e le, yawˇ dawˇ yawˇ kuˇ yawˇ te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, jeˬ hpuˇ jeˬ taˉ leh hpawˇ leh k'oˆ a taw law sheˍ. Hk'e le G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ yawˇ kuˇ la htaˇ G'uiˬsha yawˇ kanˉ te yawˇ haꞈ k'aˉ jaˇ sheˍ, yawˇ teˇ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh awˬ to le maˇ yuˬ hkanˍ yaˇ, shu yawˇ maˇ dawˇ maˇ dawˇ ve yaˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ yaˇ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ sheˍ yaꞈ nyi ve, Liꞈ hpu chi ve ha caˉ daꞈ leh k'oˆ gaˇ sheˍ hkawˇ hkeh le g'oˇ ve, a nyi nyi ma nuˇ hpehꞈ bawˬ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ taˍ g'aˇ baˬ, a nyi ve dawˇ hk'aˇ taˍ g'aˇ baˬ, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ baˬ, G'uiˬsha leh g'aˇ baˬ, G'uiˬsha g'aˇ baˬ, G'uiˬsha te g'a haw k'oˆ sheˍ yaˇ. A shiˉ awˬ hk'aw mawˇ lehˬ, awˬ miˇ ma hk'e te na ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e le, yawˇ teˇ hkeh chehˇ laˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ awˬ hkiˬ suhˍ tehꞈ leh nyi g'a leh ha leh awˬ miˇ ma geh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ haꞈ pehˍ laˬ sheˍ, ngaˬ haꞈ jaˇ yaˇ miˇ chi ve le. Yaꞈ nyi gaˇ lehˬ yawˇ a naˍ chi hk'e te cawˬ leh ngaˬ le dawˇ maˍ tawˆ. Ngaˬ nawˬ geh lawˬ hk'awꞈ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ le teˇ geh chehˇ leh lawˬ cawˇ G'uiˬsha. Hk'e te chehˇ ve yawˇ jeˬ neˇ maˇ hpaw, jeˬ hpawˇ jeˬ taˇ neˇ maˇ hpaw, yawˇ awˬ meh neˇ maˇ luˬ shuˍ neˇ maˇ k'oˆ kiˇ, G'uiˬsha le yawˇ haꞈ maˇ lawˬ chaꞈ, yawˇ nyi ma zuhˆ kiˇ maˇ cawˬ. Hk'e te pa taw awˬ bon ca leh k'awꞈ na ve awˬ maˇ k'awꞈ hkehˇ ve maˇ ha leh ha kaꞈ, yawˇ hkeh maˇ te. Yawˇ awˬ miˇ ma chehˇ haˍ ve htaˇ, awˬ miˇ ma hk'aˇ te maˇ te le, yawˇ suhˍ teˇ yanˇ te le ve, chehˇ maˇ chehˇ le, yawˇ a heh te maˇ heˆ, chehˇ maˇ chehˇ le, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ leh yawˇ G'uiˬsha haꞈ maˇ g'aˇ baˬ, G'uiˬsha awˬ hkiˉ piˍ maˇ teh leh yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ ve nehˉ hk'awꞈ, yawˇ ve cuˇ yiˍ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ leh yehˇ leh te heh pa taw yawˇ yaꞈ k'aw yaˇ leh, chi hk'e te leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ sheˍ yawˇ g'aꞈ hpuˇ yeˬ. Chi hk'e ve g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, ha sheˍ ve na pa. Hk'e sheˍ pa taw leh chi ve teˇ ceuˬ haꞈ a nyi hk'e dawˇ law cawˬ leh hk'e dawˇ law cawˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hkawˇ lo chi hk'e te chehˇ a mehˍ chaw yaˇ. Yehˬ kaꞈ caˍ le chi hk'e hpehꞈ chehˇ a mehˍ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ pa taw yehˬ kaꞈ le hk'a daꞈ giˇ daꞈ jaˇ. Awˬ hpawˇ mawˇ chehˇ a ve awˬ miˇ ma, awˬ hpawˇ mawˇ chiˇ baˬ, awˬ miˇ ma chehˇ a ve awˬ hpawˇ mawˇ chiˇ baˬ. Kuˇ yaˇ haw g'awˬ, haˍ liˇ shaˍ liˇ, mehˆ cuˇ hkiˬ htehˍ liˇ ngaˬ nawˬ geh chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ, k'oˆ leh k'oˆ laˇ kaꞈ, a mawˬ nawˉ teˇ haˍ pa gaˇ ve, tawˇ ve maˇ daꞈ, tawˇ ve maˇ cawˇ ve, nawˬ nawˬ teˇ kaꞈ chehˇ, ngaˬ ngaˬ teˇ kaꞈ chehˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ ve. Yaꞈ nyi chaw yaˇ hk'e te jaˇ, G'uiˬsha haꞈ hk'aˬ leh maˇ g'aˇ baˬ. Ha shehˍ ma teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi dawˇ ngaˬ tuˬ lo shiˍ yaˇ. Yaꞈ nyi a htoꞈ teˇ ceuˬ te maˇ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hkiˉ piˍ teh. G'uiˬsha awˬ hkiˉ piˍ teh leh G'uiˬsha geh lawˬ. G'uiˬsha geh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha a nyi haꞈ ga tuˬ yaˇ-oˬ. A shiˉ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ laˬ haˉ sheˍ. Yawˇ a nyi geh maˇ chehˇ le, Awˬ ha hpu a nyi geh henˇ tuˬ a ce hk'aˬ htaˇ le, Awˬ ha hpu haꞈ kanˍ piˇ laˬ sheˍ ce a nyi haꞈ ga tuˬ a nyi haꞈ dawˇ sha gaˇ sha pehˍ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu a nyi geh chehˇ tuˬ a ce teˇ nyi le a. Hk'e te pa taw leh yawˇ maˇ chehˇ ve le te leh nyi ma taˇ luˬ leh k'oˆ leh laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve sheˍ, Awˬ ha hpu nyi geh chehˇ haw leh k'oˆ leh k'oˆ ve sheˍ yaˇ-oˬ, laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te a nyi yaˇ nyi awˬ hk'oˆ a te a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ pa laˇ shaˍ paˍ lo miˬ leh yawˇ a nyi awˬ pon lawˬ chehˇ sheˍ. Hk'e te Awˬ ha hpu le a nyi geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ chehˇ sheˍ. Hk'e te chi ve haꞈ hk'aˬ dawˇ nawˬ dawˇ nawˬ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ sheˍ awˬ g'aˇ taˍ nuˇ piˇ mehˍ. Ha shehˍ ma teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha teˇ hkiˇ leh te g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, neˇ haiˬ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh a meh bon lawˬ ve. Ha k'aꞈ ha pehˇ jaˇ sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi a daꞈ sheˍ kehˬ sheˍ shiˍ neˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ pehˬ laˬ sheˍ kanˉ chi ve a neh maˇ te le chehˇ maˇ hpehꞈ, nawˬ maˇ chiˇ mawˬ le maˇ hpehꞈ, nawˬ lehˬ kawˆ kiˬ kawˆ cawˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ pa taw leh, ngaˬ heh teˇ shiˍ le le awˬ hk'aw lo nawˬ meh g'uˇ suhˍ la leh nawˬ geh bon lawˬ hk'awꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ, nawˬ geh bon ca tuˬ yaˇ nawˬ a tuˬ piˇ tuˬ sheˍ yaˇ-oˬ, nawˬ geh lawˬ hk'awꞈ chehˇ sheˍ yaˇ pa-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ heh a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ ciˇ caˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ le a, nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo hpaw la kuˉ la leh nawˬ geh a tuˬ piˇ tuˬ awˬ yanˇ chi ve le a maˇ g'a laꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ pa taw leh, nawˬ miˬguiˬ jawˇmawˇ a nawˬ kanˇ paˍ piˇ laˬ sheˍ, miˬguiˬ jawˇmawˇ awˬ liˇ teh laˬ sheˍ pa taw chi a pa taw leh ngaˬ heh awˬ ma lehˬ hpaw la kuˉ la leh nawˬ chiˇ mawˬ maˇ g'a. Ngaˬ heh hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ hkanˍ sheˍ, ngaˬ heh maˇ laˇ gaˇ sheˍ leh maˇ laˇ sheˍ maˇ heˆ a pa-oˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laˇ maˇ gaˇ sheˍ pa taw leh maˇ laˇ gaˇ sheˍ pa taw leh maˇ laˇ sheˍ maˇ heˆ. Awˬ liˇ shiˍ hk'e cawˬ yaˇ nyi heh laˇ maˇ gaˇ sheˍ pa taw leh nawˬ a ciˉ hk'a leh heh hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ ve sheˍ. Nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ciˇ caˬ yaˇ chi hk'aw lo yehˇ yehˇ hk'aw lo g'a chehˇ k'o hk'aˬ lo chi lo chehˇ le, nawˬ a ha sheˍ nawˬ a yonˍ sheˍ hk'aˬ htaˇ le maˇ mehˉ k'ai tuˬ, hk'aˬ htaˇ le maˇ pehˉ k'ai tuˬ, hk'aˬ lo chehˇ le nawˬ a ha sheˍ nawˬ a yonˍ sheˍ, nawˬ ve kanˉ te gaˇ sheˍ nyi ma cawˬ la tuˬ, nawˬ ve mvuhˇ miˬ iˍ la mvuh la ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ dawˇ awˬ leh te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ciˇ caˬ yaˇ chi awˬ hk'aw lo yehˇ kaꞈ teˇ yehˇ kaꞈ leh lo k'o nawˬ awˬ ha hpu chehˇ leh awˬ pon ha shaˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo lehˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hiˆ hiˆ naˇ naˇ te leh, a naˍ naˇ beuˆ chi ve coronavirus ve COVID-19 chi ve a pa taw leh, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo leh nyi ma awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw leh teˇ pehˇ lehˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nawˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu k'ai piˇ leh hehˉ gu chehˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve yoˬ. Nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ha leh gawˬ leh sheˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leh ha leh dawˇ sha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ ve, nawˬ ve awˬ bon ha hk'a leh nyi ma maˇ g'a miˬ tuˬ nawˬ a hk'aˬ htaˇ le chiˇ mawˬ chehˇ tuˬ, yehˇ hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ lo k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, nyi nawˬ hehˉ ve nyi ma nawˬ a hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Naˬ yuˬ a shiˍ taˍ chiˇ taˇ baˬ a shiˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leh yaꞈ nyi lawˬ gaˇ shiˍ ngaˬ hehˉ Laˇ huˍ shiˍ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ shu hk'aˇ hk'aˬ lo chi lo bon lawˬ chehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ leh dawˇ nawˇ leh lawˬ hk'awꞈ chehˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve daꞈ shiˍ kehˬ shiˍ a ha hpu g'oˇ peˬ ha shaˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, dawˇ sha ha leh sheˍ awˬ ceuˬ leh cawˬ tuˬ maˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ liꞈ hpu hk'oˆ k'oˆ laˇ sheˍ, nawˬ yonˍ sheˍ nawˬ ha sheˍ ve, nawˬ hk'aˬ leh ha shaˍ leh gaˬ chehˇ a naˍ laiˉ ciˉ ve le maˇ g'a gaˬ tcuh ve a nawˬ hk'aˬ ha shaˍ leh uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˬ ve tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ laˇ sheˍ, ka tiˉ chehˇ na yuˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw nawˬ a hk'aˬ ha sheˍ nawˬ hk'a yonˍ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ le a mvuhˇ ma mvuhˇ tcuhˍ mvuhˇ ma hpawˇ lo chehˇ sheˍ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh awˬ pon ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Taˍ chiˇ taˇ baˬ laˇ pa G'uiˬsha-oˬ. Leh lawˬ gaˇ shiˍ ngaˬ hehˉ ve laˇ htaꞈ ba chi ve le a pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hehˉ shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ chehˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Iˉ hehˉ leh awˬ tcuhˍ awˬ yanˇ chi hk'aw lo iˉ hehˉ nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˇ jaˇ sheˍ, nyi ma lu jaˇ sheˍ, shu sha jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi hehˉ hk'aw lo chehˇ sheˍ a lawˬ ve a naˍ naˇ beuˆ chehˇ pa taw leh, hk'e maˇ hkawˇ a pa G'uiˬsha naˬ dawˇ sha ha leh pehˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ pa taw leh ngaˬ hehˉ ve laˇ htaꞈ ba teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ leh nawˬ awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ ha shaˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Iˉ hehˉ nyi ma teˇ shiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ maˇ leh te nyi ma dawˇ zuhˆ gaˇ zuhˆ sheˍ hk'aˬ leh cawˇ leh ha pehˇ sheˍ hk'aˬ leh cawˇ leh nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ maˇ leh taˍ leh ngaˬ hehˉ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ leh gaˬ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve sheˍ, nawˬ shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Leh budget leh hk'aˬ leh yuˬ tawˆ leh ngaˬ hehˉ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ chehˇ a naˍ chi teˇ hpaˍ haꞈ gaˬ ve g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hehˉ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo dawˇ pawˍ dawˇ shiˍ ve leh shiˍ k'ai ha shaˍ leh gaˬ laˇ taˍ chiˇ taˇ baˬ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, leh naˆ mawˬ teˇ hpaˍ doctor teˇ hpaˍ leh chaw naˆ teˇ hpaˍ g'a ha shaˍ chehˇ sheˍ awˬ hk'oˆ leh nawˬ awˬ ha hpu hk'e chehˇ leh shiˍ k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Iˉ hehˉ awˬ hk'oˆ leh a pa-oˬ, ca dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yehˬ heh chaw na gaˬ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw leh a shaꞈ nu kaꞈ shuˉ kaꞈ ve shiˍ g'a kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ haˍ gaˇ tuˬ nawˬ oˇ peꞈ ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Leh chaw na teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh nawˬ chehˇ leh ha shaˍ leh gaˬ ve a na awˬ yanˇ ngeh chaw chi hkehˇ laˇ na laˇ nawˬ ve kanˉ te g'a tuˬ, ca leh nawˬ ve kanˉ hk'a te g'a tuˬ, nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ nawˬ hk'e k'awꞈ yuˬ g'a tuˬ shiˍ kaꞈ ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Taˇ nawˬ taˇ ha teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'e leh ha shaˍ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, yehˬ heh hk'oˆ leh shiˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ leh ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Taꞈ chiˇ taˇ baˬ la na yuˬ la mawˇ nawˬ awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leh ngaˬ hui bon saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ baˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hk'a yonˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo teˇ nyi le teˇ haˉ le le, hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ leh teˇ g'aˇ le k'o teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ, bon lawˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ maˍ yiˍ k'awꞈ na k'awꞈ htehꞈ ve leh awˬ g'aˇ piˇ ve leh shiˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ leh teˇ nyi le gaˬ ve yoˬ. Ha shaˍ ve awˬ pa-oˬ, leh yaꞈ nyi hk'a lawˬ hk'a hk'aw chehˇ sheˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkiˉ peꞈ tehꞈ awˬ hk'aw jeˬ awˬ leh neˇ co co taiˍ taiˍ te chehˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ jaˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh tcuhˉ leh mawˇ nawˬ awˬ pa G'uiˬsha nawˬ chiˇ mvuh leh lawˬ hk'aw chehˇ sheˍ-oˬ. Shiˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ leh ha shaˍ leh gaˬ laˇ-oˬ. Na yuˬ laˇ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˍ. Aˍmenˍ.